Eachdraidh nan Gaisgeach, Dol Droll, Buffalo Hunter, take 84. Seadh, ma-thà, a Dhòmhnaill, seo sinn. Innis dhomh mu dheidhinn na buffalo. 'S mi a bha agus bha beannag dhearg orra cuideachd. Agus tha cuimhne mhath agam orra cuideachd. 'S ann sa bhliadhna 1834 a phòs mise air Port. Seadh? Abair oidhche. Ò, gu dearbh. 'S e Dòmhnall Chaluim Ailig Hitler à Barraigh a bha air a' watch. Agus smùid uabhasach air 's às dèidh dha Mercury a chompaiseadh. Mar sin, chan fhaca e an telegraph post a' tighinn. Chaidh e a-steach tron a' chliathaich againn. Dìreach mar gur ann a' dèanamh le seann pants rùbair a bha e. Uill, leum mise dhan bhùrn agus stop mi an toll le polar bear a bha faisg orm. Ò, aye, ach thàinig a' ghaoth bhon an iar-dheas agus leotha. Thòisich an orchestra an uair sin a' cluich Mòineag a' Chac. An t-òran as brèagha a chuala mi riamh. Agus chaidh an Titanic sìos agus chaill mi Spot, an giomach agam. Agus trì puingean de speuclairean èibhinn a fhuair mi bho President Lyndon P. Elton John. Ò, bha iad uile cho brèagha. Ò, feumaidh mi na cearcan a bhiadhadh.